Ta Venezuela. Paso Pero dado momento nan kier a tende, mi ta acorda cu a manda carta. No, nan tabata interesa, pero pa razonnan obvio of pa nan mesun razonnan na e momento ey no tabata oportuno pa nan bay habi refineria di Pero na e Aruba. momento señor Ministro ta deal cu PDVSA. Si, nos ta deal cu PDVSA, cu Sedco tambe, pero na fin di dia Sedco, e doño di Sedco PDVSA. Ta gobierno di Venezuela y nan tin nan mesun strategia local na Merca, internacional enzovoorts y no tabata oportuno, prijs di zeta tabata halto, mas cu shen dollar pa baril, tabata tin. Esey ta clave. Si, esey ta hopi clave. Anto ta tin otro razon, bo sa e razonnan no, pero esey meneer Alvin ta bisa hopi clave y e no tabata oportuno. Cosnan a cambia y mi ta corda na 2014, si mi ta corecto tabata september, october, pasobra Constando a keda, semper a keda tambe kere den PDVSA, nos a keda den kontakto, mi a manda un karta e tempu ei pa presidente di PDVSA, anto ku a manda mi un karta bèk bisa mi ku en bèrdat nan semper tabata interesá i nan ta interesá ainda i ku e ta bai follow up riba esaki i e ora ei instrukshonnan a wòrdu duná ku esaki lo ta bon pa Setco den e ban bisa e plan stratégiko di Setco enzovoorts. E ora ei na fin di 2014 mi ta tin kombersashonnan ku e presidente di Setco na Merca y nos a haci palabracionnan, nos a analisa, papia, anto e ora ey den februari mi ta corda dia 23 si mi ta corecto mi tabata na Merca na Houston caminda mi a bishita e presidente di Setco, nos a sinta y nos a keda elabora y a keda papia, analisa y expresionnan di Aruba a wordo duna y di nan a wordo duna cu nan tin interesa den e proyecto. E tabata un proyecto cu en berdad pa añas caba nan a analisele tambe. Un cierto momento a yega e momento cu Valero ta a bisa, Tende, m'a cumpli cu mi tres añanan, mi ta cera, ma pa e personal, segun e contract cu ta existi for di 89 caba cu a wordo ratifica tambe na 2010 ta hinca aden cu si despues di tres aña bo no habi refineria bek y souiso bo a manda mas cu 40% cas, bo tin cu bay desmantela e refineria. I esei ta kontraktual pone. I e tempu ei ainda nos no tabata tin un operador nobo ku tabata ready pa take over. Anto Valero a kuminsá informá nos ku tende mi ke kumpli ku mi kontrakt, mi obligashon kontraktual. Esei ta bisa ku mi tin ku bai desmantelá. I tumando esei na kuenta nos a kuminsá papia ku nan i nos a haña nan ta posponé mas tantu ku ta posibel pero nan ke kumpli kuné si. Anto nos a sigui traha. Maske esei tabata bezig, nos a sigui traha. Por ta esei a yuda tambe ku internashonalmente otronan i onder andere un sierto PDVSA tambe mira, epa, e kos aki ta bai terminá. Dus Unu, e prijs a baha dramaticamente, pero dos, e chens di tin un refineria net einan cu ta adecuado ta bay perdi. Anto e ora mas ainda e urgencia di nan banda tambe a bini pa ban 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 purba yega na algo. Y nos a cuminsa negocia, anto den en berdad mitad di aña tambe cu m'a bolbe check cu Alvin si e lo ta available y mi tin cu bisa cu Alvin ta hopi druk. Pero el a bisa si ta pa Aruba, anto esaki ta un kos grandi ku e ke ta parti di dje. Esei tabata un alivio paso gewoon pasa riba su eksperensia, ekspertisio, e tabata algu grandi pa nos. I politikamente tur hende ta para tras di esei tambe. Pasobra hopi mi ta kontento ku hopi kaminda ku mi por a bisa i a wòrdu puntra ken ta bai ta den komishon ora mi menshoná Alvin su nòmber, mi tin ku bisa tur hende, tur partido politiko ta bisa danki Dios. Bo sa nan sa ken Alvin su credentials nan ta enzovoorts no. Y e otronan tambe no. Dus e ora nos ta papia, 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 papia bai bin mi ke sa a bula mas ku nuebe bia pa Houston aña pasa. Anto e ora Venezuela mes eigenlijk dus ora. Venezuela tambe. Pasobra na fin di dia esaki ta bon pa Setco. Si, esaki ta bon pa Setco pero sigur sigur ta crudo venezolano ta. Dos pais hopi cerca di otro. I dus e ta esei ta hopi nesesario tambe no pa bo haña un operador bo ke un operador ku tin akseso na krudo ku ku ta hasi ekonomikamente mas faktibel tambe no anto e refineria aki ta pas p'esei e ora ei nos a bai over na firma un MOU kaminda el a bira hopi mas serio ku nos a hinka den un memorandum of understanding ku di inmediatamente tabata tin henter un planning line bo sa pa due diligence, head of agreement, definitive participation agreement enzovoorts. Dus el a bai asina. I awor ku nos a yega na e ultimo parti, kiko tin wòrdu firmá ku si keda kla? Si keda kla, e ora nos tin ku firma e akuerdo madre, na mi yama asina, ku ta bai dikta e futuro di e refineria, ku ta den un kaso den gobièrnu di Aruba ta tuma ownership, anto ku Citgo lo lease e refineria pa oper'el pa e siguiente añanan nos dilanti. Televidentenan, esaki ta Mesa Rondó, papiando riba energia ku Minister Mike de Meza i Alvin Koolman, dos persona ku ta traha a traha hopi fuerte i ta trahando hopi fuerte pa reapertura di nos refineria. Asina nos bin bek, nos lo kontinuá ku mas di e detayenan ku ta tras di e reapertura aki. Televidente, manera bo a bisa, esaki ta e programa Mesa Rondó papiando riba energia i den e kaso aki nos refineria. Un di kos, Minister, ku lo ta bon pa sa, ya ku nos a papia kon delikado eigenlijk henter e kombersashon ta, nos papiando di un lease di kuantu aña? Si, awor ki lokual tin riba mesa, bo a bisa 25 aña. Kaminda 15 aña souiso ta wòrdu operá, anto nan souiso nan tin e opshon Ban bisa unilateral si bo wak esei aki pa extende pa 25. Dus pa kuminsá ta 15 si mi ta korekto ku plus 10 dus 25 aña. Awor kiko nos por spera na e momento ku yega firma e akuerdo madre manera minister ta bisa kiko nos mes kiko nos komunidat mester spera komo un timetable ku ta bai tuma lugá den e lunanan i añanan ku ta bai sigui? Si, si mi ta korekto i Alvin lo por korigí mi den e detayesnan, mi ta kere una bes nan firma, mi ta kere relativamente rápido Citgo lo ke hasi inspekshon di e ekiponan. Dus bo ta haña un parti ku so snel mogelijk bo ke bai hasi mas detail inspection paso bo tin ku bai wak kiko ta e material ku bo mester i kiko ta e trabounan ku bo tin ku hasi. Pero mi ta kere basta rápido tambe nan ta bai kuminsá buska e diferente trahadornan. Diferente kontratistanan, waarschijnlijk ku kontratista madre, si mi por yama esei aki, ku tin ku bai ehekutá ful e rehabilitashon. No ta un turnaround, un rehabilitashon e ta. Ki diferensia? Bon, mi ta laga e un djis Alvin por duna un tiki mas splikashon riba esei. I promé ku bo sa pa, mi ta kere pa augustus kaba bo tin algun shen di hende ta kana rònt. No kana rònt, ta traha den e refineria pa fin di aña. Si mi ta kòrda un di breakdown di òf e projections nan ta ta mustra ku bo tin kasi un mil mil hende pa otro aña bo ta mira un 2800 hende ku ta laborando den e refineria. E bedoeling ta ku e prome mitar nan ta yama un di e treinnan, bo tin dos di e treinnan nan mi a menshoná, mitar di dje mester ta kla den 18 luna pa 24 luna, dus dos aña i inmediatamente tin ku sigui ku e di dos parti ku ta dura un otro aña i mei. Ongeveer. Dus, pero ya e ora e caba bo ta cuminsa opera despues di dos aña. Dus ta hopi, hopi, hopi trabou e ta encera, ta hopi cuponan di trabou tambe. Ojalá si nos por yena tur e cuponan di trabou door di nos forsa laboral local, locual mi ta duda paso nos no tin tanto hende cu e experticio aki. Te men mi lo bisa pa casi tur hende cu a traha den refineria en principio lo tin trabou. I sigur sigur nos yunan di tera ku ta laborando tur rònt di mundu for for di momento ku e refineria sera mi ta kasi sigur ku tur loke bin bèk i sigur nan tambe lo wòrdu tuma den servisio. Dus e ta bai basta mi ta subi rápido. Korekto si. E diferensia prinsipal Patrick ta ora bo hasi un turnaround e unidatnan ta den operashon te ora bo baha. Si bo solamente bo ta tackle e lugar ku bo sa ku mester wòrdu drechá i esun bo ta ta operá bon bo no di tackle. Ora nan kuminsá na augustus awor ki ta kuatro aña ku nan a baha e refineria ke nos a bai check kada ekipo, kada liña, kada tur kos. Pero bo a komprendé, bo por korigí mi, bo a komprendé ku tòg kompará ku tempu ku Coastal a tuma fe lago awor ki e refineria den hopi mihó kondishon, ta bèrdat? E ta den mihó kondishon vooral den e tempu ku su wak e. Pero e tempo di lago e insulation nan ta bentando pa ta wak e pipa ta coroder. E peligroso di esaki ta e liñanan ainda ta mustra bon, pero un dje problema grandi nos ta yama under insulation corrosion. Dor cu awa ta yobe, entonces e insulation no ta bon pone, e ta pasa den dje bai coroder e pipa. Con bo por sa cu esey no ta no ta asina? Bo sa bai kita insulation, pressure test tur e y bo p'esey ta dura largo asina. Ke no ta un turnaround, e ta un rehabilitacion. Señor Ministro, e a mi hasi un par di pregunta cu hende a sibi riba caya. Tur hende contento pero mayoria hende a puntra Hesus e net cu Venezuela wak nan mes nan tin awa mi ta segun mi tin un siman dos tres dia un tin coriente na Venezuela net cu nan nos bay traha kico ta pone cu e refineria aki. Nan si ta ok. Bon, e business model ta unu viabel, e ta hopi interesante, ta un bon business model, ta unu. Dos, bo ta traha ku Citgo, na fin di dia Citgo ta parti di PDVSA, ta parti di, bon, e doño ta gobierno di Venezuela. Venezuela ta keda un oil country, zeta ta keda einana, nan tin hopi experiencia den e mundo petrolero, dus bo no por descarta esey. Pero akinan bo ta bay opera na Aruba caminda e gran parti di e forsa laboral den e refineria lo ta nos mesun yunan di tera cu experticio. E ta un condicion cu gobierno pone? Si, sigur. E prome nan yama ta nos yunan di tera pa trae den. Na momento cu bo no tin e personal adecuado of e personal cu e educacion, experiencia, bo no por bay sacrifica e operacion tampoco, di bisa cu bo no por bin cu un experto di pafo. Nos hacié semper, nos hacié cu tempo di Lago, tempo di Coastal, El Paso, Valero, den e mesun reglanan ta bay tin. Pero den todo caso lo no ta asina aki cu manera na aña 1991 cu nos ta tin un mil tur cu ta trahando rond aki nan. Esey no ta mustra den direccion. No, na momento cu bo bay rehabilita. Un par di mil, no? Si, na momento cu bo bay rehabilita, anto bo mester un cantidad grandi di trahadónan ku nan ekspertisio riba e tereno ei, bo ta buska nan lokalmente. Si bo exhaust esunnan ku bo tin, dus bo no tin mas, anto lo bo mester trese otronan aden. I e por ta shen, e por ta sinku shen, e por ta asta mil, no mori papia. Pero nan ta bin projectgebonden, nan ta bin pa yuda hasi e trabou p'e proyekto ei, ora nan kaba nan ta bai bèk. Dus si esei ta nesesario lo esei tuma lugá, pero promé yamá lo ta gewoon nos yunan di tera, nos rubianonan yunan di tera, hendenan lokal i despues bo por wak por ehèmpel den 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 Antias na Kòrsou, bo por wak den den nos sistema di Reino Hulandes i si ta nesesario e por bin di otro kaminda di Merka, di Venezuela, depende. Nan mester ta eksperto si, e lo wòrdu getoets si ku nan por kumpli ku e rekisitonan ku tin mester. Dus porta no ta bai habri pa ken ku ta, esei no. Awor e Patrick a Yo no menshoná, idea, no? si, si. Por ser bo na altura. Tempo ku Valero ta opera un bai bek tin ongeveer nuebe shen hende Arubiano ku por traha den refineria. Ok, ki ora un trabou exigi mas, un turnaround ku ta shut down un mil sinku por mester importa. Esei bo tene na mente ku Semper ora tabata bo papia di asina. 2000 hende no mester, ya kaba bo konta ku bo mester importa 1100. Si, si, si bo tin e hende den ta kanando rond ta wardando pa refineria yama nan. Korekto, si. Oriba, mi ta kere haki riba loke Patrick a menciona un rato, venezolano, Citgo, etcetera, y minister a menciona un parti cu ta hopi importante ta seguridad. Mi a comprende cu Citgo tin un bon reputacion na Merca pa loke ta seguridad. Esey ta un di e cosnan cu ta manera trankilisa boso cu nos ta bay mira den e refineria aki na Aruba tambe e mes un standard ey di seguridad. Mericano. Sigur, e seguridad ta algo masha importante den oil and gas. Y un compania responsabel no ta bay hunga con el. Okay, y si bo wak bon refineria Isla, bo por un ehempel, mas di PDVSA, no di Citgo, PDVSA semper a keda paga e rent, semper a keda opera refineria. E problema bo tin den refineria na Venezuela cu dor cu nan a elimina of kita casi 16,000 trahador di PDVSA na 2002, nan a lek e experticio. Pero si wak e mehorador di crudonan na Venezuela cu ta bou di Kompanianan manera Total ku otronan nan ta keda operá normal pasobra nan ta bou di un maneho diferente. Refineria Isla ta na Kòrsou ta keda operá i Citgo tambe. Esei ta e garantisá ku bo tin, e garantia ku bo tin anto ku maske ta un madre ta PDVSA bo ta wòrdu operá bou di un maneho responsabel. I bo tin bo eksigensianan lokalmente no ku nos ta bay make sure ku bo tin proper operation no, proper procedures. Awo, señor Koolman, abo ku ta bin di e mundu aki no? Na Aruba in the meantime hopi hende a lubida refineria pasobra un par di aña caba cu nos a costumá tin kema cu turismo y hende nan tin placa esey ta e hopi e temor bo sa bo ta tene setco pero bo ta wak pdvsa tur hende sa cu pdvsa ta un di e compania di petroleo mas grandi na mundo pero nan ta compare cu mirando e situacion na Venezuela pa cua tin tanto venezolano ta bin Aruba hasta a cumpra papel di wc pasobra nan por haya nan pais kimen nan ta relata gobierno ta doño pdvsa pdvsa doño cetco kimen ta ki speransa si nos a scucha un minister papia di un biyon of no sa cuanto shen miyon cifranan mucho grandi basta menciona pero di bo experiencia y bo conocimento y abo cu a sinta na mesa cu nan nan tin e cash ey pa hinca den.